Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Условный. Шартлы. Условный срок. Шартлы рәүештә хөкөм ителеү. Условный срок. Шартлы рәүештә хөкөм ителеү. Бывший вице-мэр Уфы Ильдар Хасанов приговорен к условному сроку. Өфөнөң элекке вице-мэры Илдар Хасанов шартлы рәүештә хөкөм ителде. Бывший вице-мэр Уфы Ильдар Хасанов приговорен к условному сроку. Өфөнөң элекке вице-мэры Илдар Хасанов шартлы рәүештә хөкөм ителде. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».